My people, no be small thing. E just dey pepper dem well well o. Dem no know wetin dem wan use take console themselves. Dem come begin find who wan dey hail dem. Make dem be say dem dey console themselves also. Make una come see something. Hand don meet yo yo yo. Immediately e see our Queen May land out. Hey, hey, hey. As she come out in a grand style, yo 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 don't know what to do again. Na so yo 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 come dey waka dube, dey find wetin e wan do take make himself take dey so relevant. My people, wahala no too much like this. Una come see wetin person come do person like this. So see wetin dey nyanya person. Kasala don burst for everywhere. Yo yo yo, you can't compete with the queen. Make you dey. Now you wan dey chilling with your brother. We understand all these things you are doing. Na because say you see our Queen May, now you run come out, come still drop your own. Oh, competition wan kpai some person. So na your real face be this now. Yo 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 that is always on filter. See e face here, you go know say this man really really is not okay. Yo, you really not okay. Hi, chai, even the man, do you notice the guy was even making caricature of you? He turned you into a laughing stock, and he was even laughing at you. Now, wow, feel so sorry for you. You, if you never know the one wey you dey, you see many joke for, but na foreign name, abi where the name for come, or where una for see this name grab like this? When people no begin dey hear word, hi, May dey chuku chuku people with her silent for neck. She dey give them woto woto. Na him be wetin dey do Yul Edochie so. Hey, have you noticed that all the people who left you, all of them that left you, they are now in another realm. They come see themselves say they don even waka pass you. They no go fit do anything again. They just leave you for the state, make begin dey zuzuology. Wahala no too much. I dey see wetin we dey see. Na all these your colleagues wey e dey hail you, if you hear wetin dem dey talk about you for back, you go say your own self don finish. They dey deceive you. They laugh with you for front, but for your back, they dey nail you to the cross. No be lie, my people. For back sef, they go throw away nose for yo yo yo. Chai. And yo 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 like this kind of hailing. Even if you dey curse am, e like hailing. He and Obasi. Miss Obasi no dey around for set ring. If I don set ring light, if say e dey there. Na this kind thing Mrs. Abasi dey for dey see am. The husband gbaba, the husband carrier. This guy is really a shadow of himself. See as old overnight. Chai, na wow. Sapala, sapala. Who be this one? Yo, yo, yo. Kai. Na wahala be this so. Pastor Isimili don close church. You don close church. We no dey hear about your church again. So na movie side you come dey now. Aye, you think say you fit carry me down for where? Na hand come meet you. The person wey you dey plan against now come better pass you. You is gradually missing up. E be like dem don lift the blacklist finally. They don allow you blend. Really rude you and your career. Before, this man was not acting. They don throw am put for one corner. Be like say they don consider am again o, my people, the way we dey see am. 60 years old man wey may be the package. At the end of the day, Judy Austin cannot package you. Na dey see the life. No be lie, my people. Judy Austin sef no fit give you any one quarter of wetin May give you. Go and beg May. May no get im time, my people. You don't look good now at all. You've ruined yourself because of a strange woman, Mrs. Obasi. The Chike Obasi. Go and rebuild your life. If you like, make e rebuild im life. Our May no even see person like this again. She no even dey reason am because na load sef to her. As it is, na big load. Why she go come reason person like this? A man can hail a prostitute for the price of a loaf of bread, but adultery will cost him all he has. Can you carry fire against your chest without burning your clothes? Can you walk on hot coals without burning your feet? It is just as dangerous to sleep with another man's wife. Whoever does it will suffer. People don't despise a thief if he steals food when he is hungry. Yet, if he is caught, he must pay back several times, seven times more. He must give up everything he has. But a man who commits adultery has not any sin. He is just destroying himself. He will be dishonored, beaten up. He will be permanently disgraced. Na im be wetin dey worry you like this now. You is permanently disgraced for the nonsense, dirty character wey e put out there for people to see. E think say anytime wey our Queen May drop, e go run kiti go drop. Who you dey fool? You dey fool yourself, and dem come still dey help you dey make caricature of yourself too. Una no see the wahala wey e dey ground. No be small thing, my people. Yul, get sense. Make you comot for all this your yamayama thing and get sense. All this one wey you dey do so, e no make brain at all. Just be like person wey dem dey talk to. Change, repent. You say to repent, e get as e be for you. Say na inside you wan kpai kpai put. My people, stumble head, dem say e no ready to make a U-turn. E go begin dey face wetin e dey face. Begin dey sit down for inside. Dey dwell for inside the pre pre. Yul is depressed. If una never know, una know now. He needs help. Seriously. And Judy Austin cannot help him. He need a serious help.